Syukur, ureueng 40 dalam Gerakan Aceh Merdeka nyan boh peucah masa nyan. Lheueh geuangkée keu menteri, kadang-kadang lheueh geuangkée keu menteri lé Teungku Hasan Muhammad Dero langsung treun jak meunyeurah, keudeh bak Koramil treun. Na ladôm lheueh geuangkée keu menteri beutôi-beutôi beukeureuja, na nyang cahit lam prang. Di Pasè na meuntroe sidroe. Doktor Jubir Mahmud nyang meuntroe. Jadi meunan sampai trok luwa, peuté trah Daud Paneuk dan trah Husaini Hasan nyan saboh treun, sigoe treun ngon wali. Tapi na teujadi perpecahan masa nyan, boh. Perpecahan. Terkesan di Teungku Hasan Muhammad di Tiro nyoe memilih, pilih kasih bak mata awaknyan. Ya, nyang peunyata prang awaknyan, pakon keuluwarga Malik Mahmud nyang geusateue. Ya, rot nyan. Karena keuluwarga Malik Mahmud adalah saboh keuluwarga ureueng kaya, ureueng Aceh nyang kaya di Singapura, ureueng Banda Aceh, nyang boh modal dalam perjalanan Aceh Merdeka nyang geupeucaya lé Teungku Hasan. Ka geupeucaya ureueng lé Teungku Hasan Muhammad di Tiro, teuntèe saja ureueng ka lheueh lewat seleksi, ka selektif. Hana barang-barang. Ya, pakon geupeucaya Malik Mahmud? Ka lheueh geupeuriksa toh keuturonan, teuh po aneuk, kiban keusetiaan, kiban keubeuranian. Nyan rot nan dasar peucah. Jadi, dalam perjalanan prang baroesa, hana muncul MP GAM, cuma muncul bak media sagai, karena hana pasukan di lapangan. Jidroe, dibeureukat laju, ho Jawa ba kubu-kubu kan tahu na uroe nyoe di Jalan Sunan Giri di Jakarta. Uroe nyan keuh hasil musyawarah ulama, geutunyok salah sidroe wali negara. Ha. Inan lahé wali negara. Wali negara nyoe kon raja, tapi ureueng mat nanggroe. Karena raja nyoe ka abéh. Nyoe tacok dari keturunan Sultan Muhammad Daud Shah, hanjeuet lé taboh keu pemimpin karena geutreun. Walaupun hana geujok daulat nanggroe keu Belanda, hana geujok. Nyang meunan, boh. Ya, Bang. Lanjut, Bang. Bak ureueng laén pat ka ramé, Bang. Nyoe tabahas, nyoe tatrek ni panyang. Nyoe payah bak Difa pakar sejarah. Ilôn pih hana lôn jeuet peugah haba barangkaho takot salah, hantu kan. Karena jareueng tabaca, bila nyoe ka trép. Lôn 20 thôn nyang ka likot lôn belajar atra kah peugah, boh. Peuturi droe keudroe Aceh Sumatera sapa punya, Aceh sepanjang abad, nyoe merdeka, nyan habéh, boh. 20 thôn nyang ka likot, lôn sikureueng-sikureueng, boh. Lôn angkatan sikureueng-sikureueng, lôn na lôn meurunoe. Memang bak TikTok ka lôn peugah. Tapi, nyoe bah sejarah, hana tapeugah barangkaho, sisat ureueng. Lagèe Syeki le sejarah ikarang. Bina beutôi-beutôi ureueng nyang ka cari, ya tipèk bak jih. Panglima nyang ka hana lé, nyang beutôi, nyang mantong udép hana göt. Nyoe salah saboh kalimat adu domba. Nyoe politik nyang dingui, nyang dipeulaku lé Sunat Hubronyo alias Abdul Ghafur. Peue nyang dilakukan nyan? Itamong rot agama, itamong rot ulama. Masa Belanda, dilakukan uroe nyoe, ipupok uroe nyoe. Maka jih, payah tabantah kadang-kadang. Ya, meunan. Cuma meuhana leungkap tatu'oh cara peugah, meunyoe sejarah lôn hana lôn jeuet peugah barangkaho, takot sisat ureueng deungoe, rekam lé gob, ka dapeue ureueng. Ih, lagèe haba bunoe nyoe Bang Adifa memang geubaca buku, boh. Bang Adifa habéh geutu'oh. Dan Bang Adifa nyan kan geutu'oh lé Balang cit kan? Nyang bak rum nyoe kan, bak rum nyang na bak Keumang. Ya, itu di lôn kayôh peugah haba Bang Adifa. Meunyoe lôn kan hanya sekedar nyoe tentang sejarah, hana cara dah hana habéh lôn, jareueng lôn baca. Kan rentetan jih keunan, Bang, dari Mesir, Bang, kan rentetan sejarah Aceh, tanyoe mutlak, Bang, kan nyan hana terakat London, terakat Sumatera. 1973, hanya 1873, 19 Gasa-gasa, boh. Boh? Hah? Ilôn nyang gasa-gasa mantong nyang lôn duek, nyang si lôn peugah. Sultan Iskandar Muda adalah raja nyang keulhèe, nyang gasa-gasa. Itamong Belanda u Aceh tanggal 26 Maret thôn 1873. 26 Maret 1873. Iteubiet Belanda thôn 1942. Itamong Jepang 1942, iteubiet 45. Indonesia gohlom merdeka. Kekosongan kepemimpinan Aceh. Aceh mantong berdaulat peunoh masa nyan. Di sinan keuh kiprah seperti Panglima Polem, ya kan? Sampai trok bak Ayah Beureueh. Jadi di sinan, maka jih geusambong Gerakan Aceh Merdeka lé Teungku Hasan Muhammad di Tiro, 4 Desember 1976 geusambong. Karena geucok rot Cahit Teungku Ma, Cahit nèk geuh. Ha, tanggal 3 Desember. Boh. Uma Ayub, na dah na sunat geuh. Jadi lagèe nyan. Aman memang. Memang biasa netizen. Ka hana, boh nyan ka hana sunat. Ureueng Kristen, tanyoe Islam ka lheueh sunat, hana lé. Okey, lanjut. Tapi bang, ureueng Nyang ôk-ôk nyan bang, nyang peugah meunoe, nyang peugah meudeh le tangieng nyang di luwa nyan, peue teumasok ureuëng tersisihkan, memang ureuëng hana meupeue-sapeue, karena peue nan ni? Kecewa. Mungkin nyan bukan. Kiban-kiban. Kon. Nyoe nyang asli-asli tapeugah peue? Nyang biet-biet. Nah, nanti ya ikut-ikutan, ya ikut-ikutan aneuk miet nyan karena terhasut. Di dalam struktur ureuëng 40 dalam Gerakan Aceh Merdeka nyan boh pecah masa nyan. Lheueh geuangkée keu menteri, kadang-kadang lheueh geuangkée keu menteri lé Teungku Hasan Muhammad Tiro langsung treun jak meunyeurah, keudeh bak Koramil treun. Na ladôm lheueh geuangkée keu menteri beutôi-beutôi beukeureuja, na nyang cahit lam prang, di Pasè na meuntroe sit sidroe. Doktor Jubir Mahmud nyang meuntroe. Jadi meunan sampai trok luwa, peuté trah Daud Paneuk dan trah Husaini Hasan nyan saboh treun, sigoe treun ngon wali. Tapi na teujadi perpecahan masa nyan, boy. Perpecahan. Terkesan di Teungku Hasan Muhammad di Tiro nyoe memilih, pilih kasih bak mata awaknyan. Ya, nyang peunyata prang awaknyan, pakon keuluwarga Malik Mahmud nyang geusateue. Ya, rot nan. Karena keuluwarga Malik Mahmud adalah saboh keuluwarga ureuëng kaya, ureuëng Aceh nyang kaya di Singapura, ureuëng Banda Aceh, nyang boh modal dalam perjalanan Aceh Merdeka nyang peujak lé Teungku Hasan di Tiro. Sahabat dekat Teungku Hasan di Tiro termasuk aduen Malik Mahmud. Aduen geuh, Amir, kaban ka meuninggai umu 90 thon. Kon Malik Mahmud, Malik Mahmud ureuëng geucok, ai ureuëng geupeurô, geupasoe keunan. Jadi, ketika kekosongan menteri-menteri dan posisi-posisi nyang ka lheueh geuatô lé wali thon 1976 kan geugantoe laén. Geupeutamong lah nan Malik Mahmud dan geutanyoe sebagai Perdana Menteri. Di sinoe terjadi cemburu sosial, boy, dalam internal. Singkat cerita, kelompok Daud Paneuk dan Husaini Hasan geupeudong saboh geurakan teuk, lagée Syeki peudong jinoe, teuma Syeki leumo. Peue nan geupeudong? Majelis Pemerintahan GAM. Ya, nyoe ureuëng asli, ureuëng-ureuëng dasar awai. Dari pengikut-pengikut nyan pecah-pecah hantar troh uroe nyoe, boy. Ya, ban. Sabab tiep-tiep ka geupeucaya ureuëng lé Teungku Hasan Muhammad di Tiro, teuntée saja ureuëng ka lheueh lewat seleksi, ka selektif. Hana barang-barang. Ya, pakon geupeucaya Malik Mahmud? Ka lheueh geupeuriksa toh keuturonan, teuh po aneuk, kiban keusetiaan, kiban keubeuranian. Nyan rot nan dasar pecah. Jadi, dalam perjalanan prang baroesa, hana muncul MP GAM, cuma muncul bak media sagai, karena hana pasukan di lapangan. Ketika ureuëng nyoe ka na keuseumpatan, nyoe akan ibeudôh. Peue keuseumpatan? Keuseumpatan menghasut. Jih ka idamé deungon Indonesia. Geutanyoe hana tadamé. Nyan itamah klah lewat tuboh. Nyang ka idamé ka imeunyeurah. Nyan bahasa. Nyoe mandum-mandum teubiet dari luwa. Ya, dari luwa, boy. Tapi tabalah tanyong. Cuman pertanyaan yang agak sangat kiban tapeugah menekan, sangat serak menyerang pertanyaan. Cuman selama 18 thon perdamaian nyoe ureuëng droe hana setuju dengan perdamaian. Padub boh negara nyang ka neubangun diplomasi lagée geubangun lé wali? Padub boh negara nyang ka ibi teumpat untuk bangun kedutaan Gerakan Aceh Merdeka? Hana cit. Ya, cuma masalah SNLF nyang ka terdaftar keulayi bak PBB nyan taakui. Karena lagée nyoe, boy. Nyang geudaftar lé Teungku Hasan Muhammad di Tiro bak PBB, karena 13 boh negara meusigoe daftar ngon geutanyoe. Ya, sampai latihan Olympia 13 boh negara. Tapi rata-rata negara Islam, termasuk Elang Tamil, Macan Tamil, Islam Moro nyan sigoe. Termasuk ya awak, peue nan awak Rohingya nyan peue nan. Nah, gerakan tu nah. Jadi lagée nyoe, boy. ASNLF nyang geudaftar keudeh bak PBB. Pakon geudaftar ASNLF? Nyan ASNLF keupanjangan jih Aceh Sumatra National Liberation Front. Tujuan utama pembebasan Aceh Sumatra. Meunyoe bak kop surat resmi tanyoe dalam nanggroe, boy, Negara Islam Aceh Merdeka. Pakon bak nyang takirém keudeh bak PBB, bak nyang tadaftar bak internasional hana geuboh negara Islam? Supaya nak bék dikucilkan, supaya nak mudah dukungan. Meuhan geutanyoe lagée nasib Palestina keujadian, boy. Ya, ban. Pakon meutheun Palestina? Budé cit jai, dukungan na dumpeue na, pakon meutheun pengakuan PBB? Nyoe lagée nyoe. Dianggap saboh peumerdeka, idong nanggroe Islam nyang berdaulat. Kon ragu-ragu awaknyan. Kecuali PBB ke jameun, boy, Boutros-Boutros Ghali, na teuingat kah? Keu lôn lahé kadang. Na teuingat Boutros-Boutros Ghali? Bang Imran kan, Palestina, Bang Imran berhasil dibuka kedutaan di nanggroe gob. Kiban? Ya, memang hayeue Palestina, tapi nyang lôn peugah nyoe pengakuan internasional, meunyoe kedutaan di Indonesia na. Ha, tapi kan pemerintahan federal, bukan merdeka berdaulat. Nyang meunan. Nyoe nyang lôn peugah pertanyaan nyang talempar keu ureuëng nyoe luwa. Termasuk talempar keu aduen geutanyoe Bang Musana, Insinyur Asnawi, Gurèe Raman, dan laén-laén nyang ulèe-ulèe nyoe lam buet-buet hana lôn sebut. Ha, teuma seulama 18 thôn nyoe hana setuju deungon perdamaian, ureueng nyan peue geupiset, nyoe basa Aceh tapeugah. Peue geupeugöt. Meumandang ngon keupruk-keupruk bendera sagai demo-demo meunan. Hai jak buet. Ha, lôn kalon nyang na masif keureuja ASNLF. Peuté aneuk Daud Paneuk nyan langsung lam geudong PBB boh tamong. Ha, peuté Bang Yusda, aneuk-aneuk Bang Yusda lah. Na ka kalon video kan? Bang Imran? Iban? Jadi, peue nyang harus talakukan di geutanyoe hai selaku generasi penerus? Meunyoe geutanyoe nyang dalam nanggroe, nyang harus talakukan adalah, nyang phon that kata-kata nyang biasa ka deungoe, nyan tanyoe meusaboh lé. Meusaboh, kuasai pemerintahan Indonesia nyang na di Aceh, kuasai parlemen Aceh. Setelah takuasai antara eksekutif dan legislatif, kakong peutrön masyarakat. Peutrön masyarakat u Banda. Tuntut merdeka langsung tanpa referendum. Nyan nyang tanyoe dalam. Meunyoe ureueng luwa harus bangun diplomasi. Bèk enteuk teupuk ureueng sidroe dua hana soe tanyong, karena hana lé hubungan. Contoh lagèe nyang dipeugah propaganda lé Rohingya baroesa. Nyan lé Rohingya, nyan meuefek keu politik geutanyoe pakon lembaga-lembaga internasional ilét cit. Ya, ilét UNHCR, ilét IOM, nyoe lembaga-lembaga internasional nyang pantau geutanyoe masa prang. Tapi karena ka awai tamong gob masih dihasut atra nyan, bahkan lôn-lôn keunong teunak, ilét atra nyan. Tapi ka minah Medan. Ini nyang penting lé, wartawan asing beuna di Aceh. Lembaga internasional beuna di Aceh. Oleh nyan baru jeuet tamubuet, meuhan nyan diglong di kolong hana isu sapeue luwa. Bila peureulèe internet iko, di mana nak kirim berita? Lagèe nyan meunyoe peugah meunyoe rot jalur politik. Man meunyoe rot jalur prang, rot jalur prang beuleu senjata, beuleu senjata, beusép amunisi, rekrut tentara muprang lom. Nyang meunan. Teuma nyang sekedar peugah-peugah bak TikTok, hana gerakan sapeue pih, nyang na pecah belah sabe-sabe keudroe, nyan rugoe, rugoe watèe. Dan akan muprang lom Imran, saya kira buat paspor tayang, raya payang tu. Kiban? Nyang tamuprang lom, saya kira ka raya payang buat paspor. Hai, si plueng aju, pane ate awak nyan, hana, tanyoe sagai dihasut. Tanyoe, toh beureutoh laut tuan, ya, nyang meubalak baju. Nyang tadeungoe kan. Ji cit plueng hana dong. Meusti na idong, oke, patoh, daerah toh nyang pernah idong, meusti at mantong. Hana. Lalu peugah lé Pak Karya ko, idong, ilong Permadani Merah baru woe meunyo lakèe teuh hak. Pane hak murung bantu di dalam pih hana lom na hak ke? Ilong murung nyan mantong kukalon geuh nyan ka 11 blah tho ukon nyoe ureueng tuha nyoe tinggai ku. Ai, di geuh nyan nyang peutat kan, peureulèe dihargai, peureulèe dimeuhôi. Cuma soe hôi, pernyataan-pernyataan sabe berlawanan soe hôi teuh. Talawan sabe-sabe. Dianggap tanyoe pengacau. Amban. Oleh nyan gak peugöt GAM independen. Tujuan nyan nak diakui lé pemerintah Indonesia. Hai tem le that mat lé pemerintah Indonesia, mat saboh mantong. GAM lam nyoe mantong mat. Lagèe nyan. Tanyoe pih, nyoe nanti ka trép kan, teuh bambar nyan, ya, han disi. Jangan bojok damé nyoe. Teuma dudoe ban tateupeue, syarat nyang lhèe boh nyang utama sigohlom geuteuka nyan peue po tra. Nyang pertama, keselamatan. Keselamatan bagi bandum ureueng Aceh nyang terlibat GAM tanpa terkecuali. Ditanggong lé Indonesia dikeue dunia internasional, maka jih hana ikoh takue meusaboh. Maka jak juga pasu malam jak koh jiculik hana mata dan hana lé budé bak jaroe. Yang pertama, yang kedua, kesehatan gratis bagi seluruh ureueng Aceh yang trauma, yang keunong budé, yang musibah tsunami, nyang iteken lé Indonesia. Maka jih na JKA. Inan dasar idéh luwa pun. Yang keulhèe, kebebasan beragama. Kebebasan beragama nyoe makna lagèe nyoe, boy. Geutanyoe ureueng nyang agama Islam, peudong syariat Islam secara kafah, jeuet. Meunan cit nyang agama Kristen, hana jeuet diganggu. Nyan dalam MoU, boy. Hana payah tatrek gereja. Bang, bacut, Bang, hai. Biaya pendidikan dan kesehatan yang tertulis dalam undang-undang negara yang memang harus digratiskan, Bang. Memang kebetulan awai phon dipeugah di Aceh nyan kan termasuk plus kan, biasa mantong, Bang. Malah negara peugah nyoe dalam MoU. Dalam MoU, pendidikan gratis bagi seluruh ureueng Aceh. Oh, masalah na bak Indonesia, berarti, oh, mudah lah, udah pun Indonesia nyoe, wah, dalam MoU. Memang negara bertanggung jawab atasnya. Ada dijamin di undang-undang, kesehatan gratis dijamin oleh negara. Tapi hana satu-satu provinsi di Indonesia yang memberlakukan karena mengingat anggaran. Iya. Oh, Jakarta pre jak gula boh nyoe. Di Aceh, di Aceh, karena di Aceh kan, Oh, boleh, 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 boleh. Meunyoe nyan hana neuakui lé ureueng droe meuseujid nyan, lakèe ka hongkong peugah lé. Sigohlom prang lewat nyoe, na pre rumoh gula lé. Kutanyong lé Jakarta, Jakarta na pre rumoh gula, Boy? Ikei meunyoe nyan pembahasan ikei Bang Imran, peutreun ku aju keudeh, bèk kutreun keudroe ku. Oh, ya. Kutreun, kutreun malah na cit. Meunyoe di luwa Aceh, TK kon ka bayeue, TK sampai Ya, itu berarti ka Boy bèk kaprah nyang kon-kon, nyoe ipat TK kon ka bayeue. Nyoe bang tanyoe pre, SD pre. Ya, sampai SMA pre. Penjajah. Keu meunoe, Bang, hai, kan ka lheueh kupeugah lôn, maksud jih kan, nyan memang beutôi-beutôi apresiasi karena pertama pula dipeugét, salah saboh provinsi Indonesia yang pertama yang menggratiskan biaya kesehatan dan pendidikan. Oh, nyan hasil perjuangan. Irok berlawanan tapi. Atra dalam MoU nyan ka patéh ka na teken nyan. Nyan sagai. Masalah na di provinsi laén, pat ka ipeugah, TK payah bayeue. Nyan ilôn kupeugah syarat-syarat pun geuteken damé, keselamatan bagi seluruh ureueng Aceh, bèk ikoh takue malam-malam, pendidikan gratis, kesehatan gratis, dan kebebasan beragama. Hana kupeugah laén lom, le 72 boh, Boy. Nyan nyang kupeugah lé. Maka ka peugah ka kaitan ulèe negara. Nyan ilôn kupeugah menyangkut dengan damé nyoe. Ya, meunan. Lanjut. Peue tabah lom that-that. Peue puta-puta. Apa dia nak puta? Nyoe tabi pemahaman keu ureueng nyang ka deungoe-deungoe haba Syeki. Karena ka ramé that yub nyoe deungoe haba Syeki. BPJS nyan tuan dari JKA. Ha, JKA jibayeue keu BPJS rakan, bèk double data. Ha, nyang bayeue JKA, péng Aceh bayeue, péng dana khusus. Meunan rakan. Ha, payah tabayeue, sakét pruet, operasi nyoe jih payah bayeue. Jadi, Bang Imran. Jadi, Bang, dari hasil perdamaian bunoe nyang droeneuh sampaikan bunoe, nyan ureueng-ureueng berdamaian, ureueng-ureueng seperti Malik Mahmud tanpa ikut berunding lagèe Teungku Muhammad Hasan di Tiro, Bang Imran. Gata hék lagèe dah peurunoe aneuk SD ti, Boy. Itu sengaja. Peurunoe jih, Boy. Jadi, rintis perdamaian nyoe kon bak MoU Helsinki, Boy. Mulai thon 2000 ka mulai KOHA. Gagal. Pakon gagal? Hana kesepakatan nyoe. Nyoe mandum-mandum ateueh keputusan wali, ateueh musyawarah dengan wali. Dan nyang jak meudamé kon Malik Mahmud sagai, trok bak Irwandi na roh jak. Irwandi, Munawar Riza, Nur Juli, Teungku Abdurrahman di Bireuen almarhum, Bang Bahtiar Abdullah. Jadi mandum na jak, Boy. Jadi lheueh geumusyawarah di rumoh wali di Swedia, baru geujak keudeh. Ya, meunan. Cuma meunyo ka peukab ngon haba Syeki, hai ka ka lheueh kupeugah cerita perpecahan bunoe MP GAM, Majelis Pemerintahan GAM. Timbak Jul Malindo, juru bicara MP GAM di Malaysia, leumoh bacut. Timbak empat di Aceh lom uroe nyan. Lheueh-lheueh damé na timbak ureueng. Maka jih perpecahan nyoe terjadi masa droe, masa udeb droe geuh, Boy. Sampai uroe nyoe terjadi perpecahan nyan. Hana mama. Ha, Bang. Assalamualaikum, Bang. Di ureueng nyang teurimong suaka politik, nyang jak deungon darah bansa Aceh u luwa nanggroe, nyang jak deungon GAM, deungon suaka politik refuji, hana galak keu Aceh damé. Apabila Aceh nyoe damé, hana lé alasan ureueng nyang i luwa untuk geupeugah haba. Ya, meunan. Keempat, Boy. Ha, tapi meunyo sihat cara geuseumike, meunyo sihat cara geuseumike, ureueng nyang i luwa geuanggap geutanyoe di Aceh nyoe sira lam paruek. Nyoe istilah lôn peugah. Sira lam paruek, hanjan taluek kana. Hana payah dak rekrut laén-laén. Tapi meunyo geuanggap ureueng nyang na dalam nyoe musoh mandum, hék geuh nyan. Hék geuh. Ilôn lah sampai lôn peugah bak lé. Ha, sabab ureueng luwa teutap hana damé dan geupeurjuangkan Aceh sampai merdeka. Kiban cara geupeurjuangkan, nyang keuh lagèe demo-demo meunan. Ha, tapi meunyo untuk pengakuan dunia internasional ataupun saboh negara, hana lom, hana lom, lom, nyan na geupeuleumah bukti. Ha, meunyo masa almarhum droe, na. Kiban? Hana efek sapeue lah. Gohlom na, hai sedang dalam usaha, gohlom na. Inan nyang paling carông, nyang lôn soe nyang paling carông nyang gerak i luwa. Droe geuh Doktor Yusra Habib. Carông ureueng nyan. Ha, bah. Meunyo Bang Musana gadôh keuturonan. Ha, Bang Musana gadôh keuturonan. Nyang ureueng pih muda mantong. Insinyur Asnawi, ASN lagèe carông si ureueng. Tapi Bang Musana bang kan leubeh ke bak TikTok leubeh beudah-beudah buku droe geuh. Bang Musana 2010 na di Aceh, boy. Dua wali 2010, Bang Musana sajan wali na Banda, boy. Kon kan, kon meuseu bak TikTok kan leubeh geubeudah buku, kon geuprovokasi. Hana provokasi geuh nyan, hana. Peugah data. Jadi kan ileumèe Aceh Merdeka tu bagian kan, nyan bak gampông baca lé untuk baca buku, untuk diskusi lé tanyoe, geujelaskan. Bang Musana geujaga bèk mupake dalam geujaga. Makanya hati-hati geupeugah haba. Ya, ban. Meunyoe nyang sebagian langsung provokasi. Ya, ban. Langsung jeuet kafir, penjajah, laknatillah. Mesti agak Fad lôn peugah haba kan. Ilôn kon han jeuet peugah haba meunan, jeuet, bèk bak media meunan. Sayang tu ureueng deungon, untuk mupake sabe keudroe kan. Nah, deungon Fad lôn peugah haba kan. Ya. Kon kondisi Aceh lagèe nyoe peugah haba lagèe Fad lôn. Rum-rum awak kamoe meusti nyang tajam-tajam macam untuk mayang jareueng geuh. Nyan leubeh geuh bak-bak rum nyang sepaham pemikiran ngon gaya. Ha, karena kan gaya nyang sepaham that-that hana gak cit, boy. Berarti dia hana icah ulèe tu, boy. Makanya dia ikah utak kah, boy, kan memprovokasi si bacut. Ku sengaja ku peuék Jafar memprovokasi, ku peuék cit lôn. Bahkan nak icah utak lôn bacut. Na provokasi, bang. Lôn kan ku teumayang. Nah, mesti kan kai kah berteman ngon lôn bak TikTok. Nah, ha, betul-betul ji, boy, dah kata yang ureueng carong, bang. Mai pelawak-lawak bahasa. Aneuk kuliah, na jak kuliah, na jak kuliah. Si boy, si Jafar. Ha? Lé bak Aceh bang, kon aleueng buet dah kudara leumo pai ceri nyan. Jak-jak ceri saja kupi na meneh krueng angkot mangat. Bak ue leumo lôn. Nyoe ka peugah Pidie Jaya, nyoe ka peugah Banda Aceh. Ilôn asli Pidie Jaya, tapi lôn bang kan dari 2010 ku merantau-merantau, jadi lôn kureueng betah di gampông. Mai kuduek gampông kan, meunyoe kuduek gampông, roh kulôn kameng-kameng nunggu imu, nyan nan ukuran, nan nampeue buet. Tanyoe hanjeuet primitif cara berpikir, boy. Cara berpikir hanjeuet primitif. Beuluwah. Arti beuluwah, beuna wawasan, beuna ngon beuluwah. Ya dah, tapikir dan tidak Pidie Jaya nyoe ubit that gampông, ubit that nanggroe. Ya, leupah. Ya, beuluwah bacut cara pemikir jih. Ya. Hana masalah nyang hana selesai. Mandum tiep-tiep ka geubi masalah, tiep-tiep na masalah nyang tahadapi, Allah akan geubi jalan keluar. Tiep-tiep na penyakit, entah saja na ubat. Jadi lagèe nyan juta teumikir. Jadi luwah. Betul. Ya. Jadi Bang Imran nyan i luwa nyan asai guru kapai. Cuma masalah awak sinujoh kiban ka. Kalau. Kata betul. Nyoe tabahas nyan, nyoe tabahas nyan peunoh nyoe 2K ureueng nonton nyoe tabahas nyan. Nyoe awak lôn teuka yue rekam laju. Hai, awak sinujoh kan lain kapai. Atra-atra nyang teuuem nyang leubeh gèt bèk tapeugah lé, bang, tapeugah, tapeubahas masalah laén mantong malam nyoe. Nyang bèk meucungkèk keu bansa mantong nah. Mantong. Pu ié dia bang. Ié rubuh. Mana awak sinujoh ka beucawa-cawa kuah man keu peh tanyong. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kenapa bacut-bacut? Lôn jelaskan bacut. Awak sinujoh nyan bahasa istilah, arti jih. Ya, awak sinujoh, awak rata beulangong cawa, nyan awak sinujoh ikheun, nyan bahasa istilah. Ha. Kan ureueng nyang neugelar nan lé droeneuh awak sinujoh nyan ka seuleusoe gohlom. Kasih, kasih. Betul, karena nyan video sebetul jih payah na video klarifikasi, payah geulakèe meu'ah nyan. Karena nyan meurusan kon ngon pribadi lôn, meurusan ngon ureueng ramé. Ya, gak kheun keu gob kan, nyang panglima bui, pengikut asèe, nyan bahaya tutu. Karena kon nyang bak TikTok, kon nyang bak TikTok sagai GAM, kon Imran Pasè sagai GAM, meuribèe ureueng hana meutupat-tupat di pidong. Ya, meunan nyang bahaya menurut lôn. Jadi harus klarifikasi. Ya, lôn hana masalah, lôn biasa, lôn kalau klarifikasi ngon video, kuanggap. Kalau bantah, ka beureh lôn ka hak lôn. Lagèe ipak awak paih jak kheun keu almarhum wali, hana geujak sikula, hana geujak beuet. Kalau lôn bantah dan kalau geujak ureueng Pidie gacok tindakan, kalau lakèe meu'ah ka abéh. Lôn meunan sagai meunyoe lôn, hana brat-brat. Ya, bah. Nah, kalian kan video nyan kan, ya bak kubu wali geujak kan? Nah, nah. Ya, gaya-gaya nyan tu sagai. Oleh titik lah lôn peubuet lôn bak media nyoe, meunyoe nyang brat-brat lôn koordinasi ngon pimpinan. Takot enteuk lôn keunong pak lam penjara. Ha, tahu tu. Meunan, boy. Iya, Bang. Hati-hati kan. Berargumen je, menghujat. Yang menghujat tenang, Bang. Hana tahu ya, di kantor polisi. Ha, maka jih lôn hana jareueng, ilôn nyoe masalah pribadi lôn hana lôn peurayeuk, hana lôn. Tapi maka kepentingan ureueng ramé, roh taseuôt kadang-kadang. Bak peue? Takot diikot lé adoe-adoe geutanyoe nyang laén. Oh, hana soe bantah, berarti ka beutôi lagèe nyan. Ya, meunan. Kita bantah lah bacut. Ya, bèk dianggap beutôi. Nah. Ikot leupah ni.